kay tampukan, kadagiti agduduma, apasamak itibiyat. Mang dadrayaw, kan liwliwa, kada kayo patgan mi adumdumngan. Paglinglingayan, kabayatan tin kay panagtrabaho, ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga oras yo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaang nga ipakaam mo, nga agmay salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa Balipay. Ita, sagutan da kayo iti sabali manen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Kasano nga rod ang mabunag mo dayjay no dadadaal mo't gayam ti kariton mo, Felix? Sabay ado dayjay. At dati na panunot ka pamuspusan na inabakad. Repiram ti kariton mo? Saan? Anya nga rod? Abangak ti kariton ni Tata Melchor bakad. Ay nawaw, imbes a repiram ti kariton mo. No ripirik bailaan, sigurado ang mabayagan Ang mga no ipabunag ni Mrs. Riz iti sabali dagiti bunagag ko ma. Naimbag ano saan nga usaran ni Tata Melchor ti kariton na? Nadakamat na kanyak asaan pa yung trabaho ita bakad. Tama di ka no tirik na na. Mabalin ko nga abangan iti may isang aldaw na dyan. Anya ti masapol mo, Felix? Abangak ko mati kariton mo, Tata Melchor. Saan mo nga usarin ita? Saan ka din? Wen, sanak pa yung agtrabaho itatama di tirik na. Abangak man pa'y karo, Tata. Isublik to yung malam. Ti kariton mo nga eh. Nadadahil, Tata. Saan pa natarimaan? Abangak mo't ti kariton mo, Tata. Saan ko buludan? Abangam, ngam itang aldaw lang Uwing, di ka madangagan ka di. Isublik at agos numalpas ko ti paramid ni Mrs. Reyes. Manungay ti abang na, Tata. Oray 150 lang. Sige, itag ko ti abang no isublik ti kariton, Tata. Mabit lang nga ron. Irwar ko ti kariton nga abangam. Tsak makikita ti kariton mo, Melchor lakay. Inabangan ni Felix, tinay. Ay nawaw, apay pailaan nga inpaabang mo ngay. Kasano no saan nga agsubli adagos? Di awan to ti usaram inton bigat. Isupay ati 150 nga abang na bakit. Si Kaki di mo. When isupay, agam kasanaw no maperday. Isubli na mo iladagos. Kita malakay, kagat-gatang laang day jay akariton. Uwang ka di bakit. Ay nawaw, kunaklakit di, ano insubli mo na ito yung kariton, Felix? Saan pa'y bakit? Kat nurabiin. Apay ngamin ay apakibiyangam da ita. Isublim ata ang mga nausaran mo't ni Tata Melchor inton bigat. Itad mo mutla ang ti abang na nagsaritaan nyo tapno awan tiriri. Wan, madamdaman daw. Apay ang madamdaman pa'y laang. Inton kwan, malipatam tumanan. Ngunin, mapana ko. Tibayad di abang na ngay. Ada dito yun. Itad mo abuo. Di mo ibaga alukwam jay lakay. Nalakala ang ti 150 asingir na ka. Tata, isubli kong ti kariton mo. Agyaman ak launay, Tata, ha? Tingay bayad ti abang ang nagsaritaan sa Felix. Mabaling ka di nga inton sumarunulatan nga itag ko, Tata. Ay nawaw, apay ngay. At da ngamin ti emergency anang usarak iti kwartak, Tata. Sige, sige. Maramidak noong pa iti kwartam. Ay na, agyaman ak launay, Tata, ha? Di ka madanagan ka di. Taitid ko ti nagsaritaan ta nga abang. Ay, apay akastoy tinagbanagan ti kariton mo, Melchor lakay. Apay ka di sinay bakit? Kitaam ti pilid na anay, Ha? na perdi matan. Na, huwag agpaisaw. Sigurado ani Felix ti nakadadaal iti dayta. Ay. Sinobraan na siguro ti ingkargana. Si Kamat,
Apay adi mo kinita idiin sublina. Rabi nga may nga insubli na bakit? Nagsip nga ito di makita di. Ay nawaw, aggastos ka manan. Saan na pa'y abinayadan kini at 150 nga abang? Dinadail na pa'y tikaritong ko. Anya ti kunam lakay? Saan pa'y abinayadan ni Felix ti abang na? Ay, kuha bakit? Ti kunam kanyak idirabi katintadnan. Pasensya kang bakit nagulbura mo tayo. Amo nga nga agong kano maamwam asaan ko pa'y anasingin. At nakano nga ti emergency anang usaran na ito kwartana. Anya kalakit di mo't den lakay. Agulbod ka pa yan kanyak. Ada ka di ti asawam, nena. Saan pa'y anak kaawid ni Felix na natinay? Napanakikumboy. Ada ko man napatag nga ibagakken kwa na. Anya day tanana? Napirdi nga men ti pilit ti kariton a binulod na ken ni Tata Melchor. Sana pa'y nga inted ti abang ang nagsaritaan da. Inbilin ko matkan kwa na abayadan na nana. Saan pa'y kano ang nakabayad kuna ni Tata Melchor? Pasaritak to ni Felix inton agawid nana. No maipapan iti kariton a dinadaol na, ibagak amang tat iti pagpatarimaan ni Tata Melchor. Ay, huwin man tanay. Parikot may no anya manan ti usaran ni Tata Melchor no adda ti ipakumboy ti suki na. Mayat ti kumbuy ita bakit? Nasaya at tapno aday bayad mo iti kariton ni Tata Melchor a dinadaol mo. Kariton, Di ka man agar-aramid si ka Felix. si Good Day Jay bakit? Ay nawaw! Saan nga umay ni Nana Tinay no awan parikot? Mapan ka ijay ayanda itamot laang. Itan niya kumaga po. Agraman ti abang ti kariton a binulod mo, di mo pa'y gayang binayadan? Itid kunto, Ay talaga nga ulbud ka. Mapan ka iti ayanda Nana Tinay, itamot laang. Adaman sa lutsudak, kumare. Nakitam ka di, no pudno anadadaal ti kariton ni Tata Melchor, idi binulod ni lakay ko. Sigurado nga idi sangwanan ti balayo tinangidalanan na. Mayat ba ti kariton idiin labas na mare? Nagis-istorya kami pay. Iso ang nakitak di kariton. Apay ka di aya mare? Wan ata ko na ni Nana Tinay a dinadaal ka no ni Felix. Ngam ni Felix, ilibak naman. Ay nawaw. Nalabit nga gululbod nila kay mo. Ay among ka di mare. Tay suki ni Tata Melchor di tamyanan. Ag-agawin nila kay mo. Kasano nga ag-agawan na, Mariviola? Iso ti istorya ni Freda mare. Tay kanayon nga agpakumboy ka ni Tata Melchor. Anya? Na istorya na kanyak, idi may dito'y balay mare. Amom na niya ti inistorya nila kay mo kenkwa na. Lakay ka no ni Tata Melchor. Dinan ka ba ulan ti agkumboy. Isuan nila kay mo kanulat tanti i-text da no adda ipabunag da mare. Ay, nawaw! Apay nagawid ka adagos, Melchor lakay. Awanan ti ipakumboy na kanyak tinay bakit? Ay nawaw, dagiti sukim ngay. Nilang Freda at taga-amyanan tinagpakumboy kanya bakit? Tinagduma asukik, awanan. Awanan. Anya ti kayat mo asawan, Melchor. Awanan bakit? Inagawan dito Felix. Anya. San lang at ikaritong ko ti pinerdi na. Agraman ti kakaisun a pagbibiyagan ta. Huh? Talaga nga awan ba inday dya tao? Awan. Sana pa'y anabayadan dagiti rumbang abayadan na. Ita, agawan naman ang dagiti customer mau. Naragsak ka diti kastangar aramidam si ka Felix. Ay nawaw, anya man na ti basol ko king kanina bakit? Di ka man aging didi nga awan amom si ka? Anya man ti iso ayan. Apay mo't adad-dadaulam ni Tata Melchor kadagiti suki na? Koreksyon lang bakit? Saan ko apir-pirgin ni Tata Melchor kalagiti suki na? Basol ko aya, no sakti kayat da pagpakumbuyan.
Uray lakay ni Tata Melchor, kabailan na pa'y mo, ti mangiduron iti kariton na. Aywan, malagip ko. Napan mo ka di kinita ti kariton na adinadaal mo? Saan pa'y bakit? Busy ak. Ul-budam dyan lakay? Saan mo? Bakit? Talaga lang nga busy ak. Di mo ka di makita nga imado ti sukik ita. Sa anak to pa yan ang makapag-ina na. Busy gayam ha? Kumusta kayo, Tata Melchor? Nasayaat mo ilata, Viola. Inagaw ka numat ni Felix, dagiti sigod nga agpapakumboy kada kayo, Tata. Huwag nga raw, nilangan Freda di tamyan ng tinabate. Ay, talaga naglaing day dyan nga agaramid iti istorya para laang iti kwarta, Tata. Siyaki din tinawanan iti suki. Ngam awan ti maramidan tayo na talaga magpiman alakayin na tao. Wen ngam saan mat anasayaat, amapan na kayo dadaulen, Tata. Kabaulan nyo pa'y mo timangidoron iti kariton nyo. No maripirto ti karitong kwa tinadahil na Felix, ila ako kon. Agsapulak langin iti sabali at trabaho. No kasta, sana pa'y gayam abinayadan ti dinadaal na, Tata. Huwag nga raw, agraman abang nga nagsaritaan may awampay. Idi pa'y napalabas alawas day, Tata. Huh? Nagrigad na kasarsarita, Viola. Ibagak tuman ka ni Mari, Nena. Amangan no inulbudan manan nila kay na. Ay, sikamat gayam ti lumabas iti paraangan, mi Mare. Wan mare, mapanak man ni tayan na Tata Melchor. Mapan ko man bayadan ti dinadaal ni lakay ko akaritunda. Ay, nasaya at mata nalagip na, Mare. Imay ni Tata Melchor idi kalman. Kat nadakamat na saan pa'y anabayadan, Mare. Ay, siya akong tinagdesisyon, mare. Anya? Kinisaya ko na ti kwarta nga iduldulin na. Ang mga no makaungat matken ka no maamuan na, Mare. Uray agungat, awan maramidan na kumare. Sa bagay, kabutag nakamat ti asawa, Mare. Aywan, mare. Padasan nak akalabanan. Agtugaw ka pa'y, Nena. Agyaman ak nana. Imayak, taumay ko itad ti abang ti kariton ni Tata Melchor abinulod ni lakay ko ide. Agraman ti pagpa-repair na iti pilid anadadaal. Itad kumatlaangan nana. Ay, nawaw. Sobra mati kwarta ngayaw awat mo, Nena. Awatan nyo nana. Tapno mapatarimaan nyo ti kariton nyo. Iti kasta, kat saanan amarigatan ni Tata Melchor ang makikumboy. Ay na, agyaman naklaunay kan ka, Kinapudno na. Plano ti mangila ko iti dayjay akariton. Apay nana. Manumat lang ang tisuki ni tatam. Wan ata inagaw mo't ni Felix ngamin. Pudno mat piman din ako na ti asawam. Lakayan ni tatam Melchor. Wan ang kabaulan na pay mo't ti mangidoron iti kariton nana. Talaga laang kit di adakas ti ugali dayjay a Felix nana. Di kayat na siguro kat soki na amin. Naragsak ka di kastangar aramidem Felix. Awalan ti customer ni Tata Melchor, gaputa inagaw mo mo't aminan. Pangasim Di naksermonan ta nabampanluga ka nagbunag na Adupet isang ko nabunag. Kat? Sakpay lang tong ungtan na kita asukin ni Tata Melchor. Di pa nagkunata siguro ako. Isuda lang ti customer ko. Di kita makawawa mo na kita. Naperdigi di man ang ti karitong ko bakit. Ay, sinubraham siguro ti inkargam Apay nga nga inagawam jay lakay. Anya ngay ita. Di mo matgayam kabaulan abunagan amin. Agraman ti kariton mo, nag-surrender mo tan. Sika ka di tinagkisay ti kwarta nga induling ko. One. Ay nawaw, nangusaram may. Kat, inbayad ko kada Tata Melchor. Anya. Kasano kat di kamot makalagip. Siya kung tinangtad Sobra mo tinted mo. Panunutam ti manungal daw asaan ang nakapagtrabaho ni Tata Melchor.
Panunutog ti manong nga aldaw nga inananusan na nga inusar ti napirdi akariton na. Anya ka langit di mo ito, bakit? Kasala di ka mo, pampanuno man. Ay, di nakman bugka-bugkawan na kasta, Felix, ha? Suray, bakit? Suray. Itapay man ang nakataltal na kasi ka, Felix. Apay, aya. Magsakit ti magbakik. Ay, nawaw. Kasanumot ngamin, kat managing bubukod ka. Di kayat mo, kat sukim amin at at tao dito barangay tayo. Agraman lakay, agawampay. Bakit? Ilutin na man ah. Ay, saan nga ilot ti agas ti nasakit abagbagim? Nga nga rod nga eh. Di mo ngamin bukudan ti pagsayatan Ibingayam ti padam a tao. Ha? Ibingayam ni Tata Melchor. Dinadaal mo lang nga rodon ti kariton na, agawam pa dagiti customer na. Di ka di makonkonsensya, ha? Ay niti masapol mo, Felix. Tata, umay ko kumasaludsudan no awan ti aramidin niyo. Apay kuma. Mapanta ko makikumboy, tata, no natarimaanan ti kariton niyo ah. Awanin ti karitong ko. Ilakaw, tawang mo tin pangusarak. At damat ti kariton ko, tata. Ipatarimaan ko lang ay, ta isutaramatan ta niya. Saanan, nakababayin making ka. Anya ko matipagbainan niyo, tata. Kaya't ko ti makabawi kada kayo. Amo kadakis ti naaramidak iti kalabas, tata ka. Sa kapila ko ma, ta ikandak iti gundaway ang makabawi kada kayo. Limabas mat da Felix kan Tata Melchor iti paraangan mi itay marinena. Napanda nakikumboy, mare. Wen nga rod mare. Nakitak amayat ti kakatawan da mang idurduron iti kariton itay. Nagmayat man akitaan no kasjay da mare. Ay, nakonsensya mo't lang kadagiti dakas nga aramid na, mare. No kasta kanayon nila kay mo, mayat siguro mare. Amom ka di, mare? In pa-repair na pa iti kariton na, tapno adda kano ti aramatan da kini Tata Melchor. Talaga nagbalbaliwan nila kay mo, Marinena. Sapay la kumaa, tatuloy-tuloy matanda ita. Agawid tan, tata Melchor. Rumabiimot tan. Ituloy tan to tagbuna, ginton bigat. Dagasindak to pa rin ni Jay Balay, Felix. Una, tata. Ibati tati kariton dito. Tama usar tumilang, ginton bigat. Akong gayam. Magtitibi ngayon, tata. Ay nawaw, sobra sama na ito, Barok. Saan, tata? Sakto lang. Rumbang lang ang pagbingayan ta. Ngamin, agpada tamat ang nagtrabaho. Ay nawaw, ang yaman aklaunay, Barok. Ay na, may gatangak mo ilaang ninadam at itigatas na. Nakaisang kapot anagawid lakay. Kastugan tirik na. No awan ti maagrabyado ka tao, bakit? Kat, anya nga iti marikrik nam. Naglag ang tiriknak. Kinkasla sa anak napanog unay. Nasaya at ano kasta? Ay na. Amom ka di bakit? Kabayatan ti panangiduron mi kin ni Tata Melchor iti kariton ko. Kit kastaunay tiragsak ko bakit? Tsak amo no abay. Kasta amat lang tinakuna ni Mari Viola kanyak. Mayat kano ti kakatawaan nyo kini Tata Melchor idilimabas kayo iti paraangan da. Itultuloy mo ti kasta lakay. Tumulong ka iti padam a tao aginggat kabailam. Ay, nawaw! Di mo gundawayan ti padam a tao. Tulungam kit di ida. Takasken ka, at kasapulan damat iti kwarta. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay, nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi.
Isagsagot ka na kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.